horas madihita saluhutna martangyang mahita. Ali Tuhan debata na marhabangsa di banua gijang mauleate situtu pasatro nami tuho di sudi asi do tolong ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami satu partikianon. Wai ngapala ditikion neng tanginon nami ma Tuhan hatami marsaringar mai di tonga-tonga ni ngulu nami. Sese sama kadus sa pangalason nami wala mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imanatar surat di buku Lukas bidu 17 ayat 10 sada sahatu ayat 10 sia. Sonon mah didok disi. Uju mardalan ibana dopak Jerusalem di bolus masia tonga-tongani luat Samaria dohut Galilea laho bongot tu sada huta. Pajupang ma ibana dohut 10 halak na huliton na jongjong madau-dau. Di pagogo nasida ma suara nasida akani nama Yesus guru asima roham dihami. Jadi nina ibana ma marnidasa laho mahamu patuduho dirimu na tu akamalim. Jala dina lahoi nasida gabi yasma nasida. Alai mulak do sahalak sian nasida dung diida naung gabi malum ibana. Di pagogo ma suarana mamuji debata. Di patukak do dirina tujolo ni Yesus mandok mauliate jala halak Samaria dui. Alaini na Yesus mamangalusi dasa pulu nasida naung gabias di dia do nasianari. Dang adong jupak kape na olo mula pasangapo debata dukon ni halak dagangon. Laos ni na mamandok ibana hehe maho laho mahapor siaw mido palua hokko olak nido sahatna. Topik ni hatani Tuhanon hapor siaon na paluahon. Akadongan sapor siaw tuhata Jesusi dang marnalu jai mangulahon na denggan di tonga-tonga ni pakobasion na. Sai diebati ibana do akaluat lau mamaritahon hasit tongan jala patu pahalongangan. Nuai ngapala tongon diturpukon uju mardala Yesus dopak Jerusalem dibolus masiat tonga-tonga ni luat Samaria dohut Galilea lau bongot tu sada huta. Pajupang do Yesus do 10 halak na huliton na jongjong madau-dau. Molo didok sahit na huliton ima sada sahit na masay posi na buibali do itu dongan na asing. Jala molo mangihuton pangatusiok katihai diguari doi halak na ramun. Nahona sahit si songoni ima nahona bura siat debata alani hadusonna. Di pasiding akajol madoi siat tonga-tonganya kapar sauran. Jala iko kamatian nama ujung ni sahiti alani ima nasida pola jongjong madau-dau. Nasida nama ngai porsut ni parsahitoni jauh-jauh tu Yesus di bagasa suara na gugu ninna nasida Yesus guru asima roham dihami. Sia jauh-jauh wopa tuduho pabuo na kiama nang parsidoho do nasida ubege sabarita taringo tu Tuhan Yesus. Jala padohan nasida ipe hata na elek do itu Yesus makirim nasida asamalua sia sahiti. Jadi na Yesus matu nasida laho mahamu patuduho dirimu na tu akamalim parsuruo notung masai dok do anggo laho ulahono ni nasida ay molo laho pe nasida madapotto malimi pajuao do nagabi jupang nasida siani ala akan amar sahit na huliton gabi haramuno doi didok nasida. Alai sisa 10 halak namar sahit hulitoni dang majua di parsuruan ni Yesus. Borhak do nasida madapoto malimi porsea nasida tunani dok ni Yesus. Di pangoloyon nasida ima patar huaso ni Yesusi. Di pardalanan do penasida nungagabi iyas sias sahit nai. Las ni roha na belga do odi nasida malum sian parsahitonna. Sisa 10 halak naung malum sahit nai holas sahalak do namulak dung diida naung gabe malum ibana. Di pagogo maswarana mamuji debata di patukak do dirina tujolo ni Yesus mandok mau liate. Sada pabahenan nagabi si tiruom mai tiruan nama sayuli doi takas do di babotohon pabuah halak Samaria doi ima jol mananidok ni halak Jahudi naung ramun. Leseng-leseng wanang sidirat do osa sitong na tu halak Jahudi hati-hai naung gudang makilalahon huaso na pinatupan ni Tuhan Yesus tingolu nasida alai dang songon halak Samariai
pitor olo mula tu Yesus mandok mau liati memuji jala pasangapon debata. Jala laus disima didok Yesus sukun na tu ibana. Da 10 nasida naung gabiyas di dia do nasia nari. Lulu-luludo rohani Yesus tu nasia nari iman naung taruli di asini rohana nasia Yesus namangihu musia didok Yesus do dang adong juppa kapen na olo mula pasangapo dewata dukon ni halak dagangon. Halak dagang ima orang asing manang halak naro mangarato tulua Israeli. Ima na ulu mulak pasangapon debata. Laos ni na Yesus mamado ibana. Sisa halak na mulak pasangapon debatai. Hehe maho lahoma hapor siyaw mido palua hoko. Namadok dada holan hayason siap parsahitoni bejupang di namulaki ibana mandapoto Yesusi. Alai ubal gasianina nidok ni Yesus tu ibana alani hapor siaon nai ibana malua manang dapotak kaluaon taruli di haluaon nasia Yesusi di pardagingon nang partodion akadongan sahapor siaon sian hatani Tuhanon goddo parsiajaran na boy putih hatta tungolut tabe molotopet hita uju di pardalanan manang di dia pe adong na mangido pangurupio jala patuk sirupa do ibana taurupi manasida marhite tangiang pangurupio di pakatayo do silelehon tohodo tutu olo tarbegi hita diaka barita ima saya adong do hape jolmai nama baik-baik dirina saya hiran na patut sirupan sia-sian hape daong nala manako arta taido tahina isarani dopet tas dot akana asing jala pola sape olo nasida mangagoh kosa gabe ido sipata mabai tubuh di rohatta biar ni roha lau mangurupi dong atta. Alai dang gabe di hita akana porsia si pangabati lau patupa pangurupion akana denggat tu dong atta. Taulahom mana denggani mardongatto Tuhani tapangido bisu do roha sian ibana asa diparbisuki hita lau mangulahon nahobar sai ramotan na do hita disi. Tajuhon ma dibaga sesuara na gugotu tu hatta akasalhu parsoryotta. Pakrimota di bagasan hapor siyaw tu ibana sai na alusan na duhita molotung di pasi di kalak kita alani parsahitota taingot ma adong dope debata pangalualuatta na sumarihok kita di nanyalusan ni Yesus si jojota unang tajua parsuronna unang tajua hatani Tuhani taulahon mai songon nasida si 10 halak na hulitoni malum dihilala nasida di bait Tuhani hape sosahat dope nasida nalau pajupang duhut malimi tahangoluhon mangolu na mandok moliate manang tapasomal somal madirit tabe mandok moliate tudongat tajol matar lumobi matutuhatai tapuji ibana manukap pita diarupanna tadok moliate tapasangap ibana jala unang hola ditiki mangido tapagogo suarata jauh-jauh tutuhani dung dipasahat penata hirimi ikodo tapagogo suarata mamuji di bata madok moliate songon halak samariyai namana dadiri tu na mangalehon hamalumoni saluhut na do boy tarpatu pada bata akan narikot di tonga-tongani nguluta marhitehon hapor siautta na tu ibana di bagasan huasona nasun hinagugui jala taingot mahapor siaut taido na paluaho kita sian uhuman ala dosa sia sahid do sian akana asing nai dope amin martang yang mahita ali Tuhan di bata nung ngabe hutang kami di basiak katami asimarham huangulu kami mai Tuhan jala permudu-mudu kami di bagasan perngulon nami asa manoto kaporsion nami tuho jala maritihon aporsion nami dapat kami Tuhan haluaon asimarohama di Tuhan di mata sai dongani mahami mau liati ma disaluhutna akapabanamu itonga-tonga ningulu nami satu partikianon sesi sama Tuhan akadusa pangalason nami wala mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho amin oras ma dihita saluhutna shalom.